Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas « le Dieu de mes pères », il dit « mon Dieu ». C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond « aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente ». Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole, aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent. Les nuages et l'obscurité l'environnent,
La justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui et embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Si on l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse, à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et célébrez par vos louanges sa sainteté. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, chantez à l'Éternel, vous tous, habitants de la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom, annoncez de jour en jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange, il est redoutable au-dessus de tous les dieux. Splendeur et majesté sont devant sa face, gloire et magnificence brillent dans son sanctuaire. Rendez à l'Éternel, famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire à son nom, apportez des offrandes, et entrez dans ses parvis. Proclamez parmi les nations, l'Éternel règne. Que les cieux se réjouissent, que la terre soit dans l'allégresse, que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient. Que la campagne s'égaie avec tout ce qui est en elle. Que tous les arbres des forêts poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre avec justice, et les peuples avec sa fidélité. Bien-aimés, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas, le Dieu de mes pères, il dit mon Dieu. C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond, aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison,
Que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole. Aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimés, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent. Les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui, et embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Si on l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et célébrez par vos louanges sa sainteté. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, chantez à l'Éternel, vous tous, habitants de la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom, annoncez de jour en jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange, il est redoutable au-dessus de tous les dieux. Splendeur et majesté sont devant sa face, gloire et magnificence brillent dans son sanctuaire. Rendez à l'Éternel, famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire à son nom, apportez des offrandes, et entrez dans ses parvis. Proclamez parmi les nations, l'Éternel règne. Que les cieux se réjouissent, que la terre soit dans l'allégresse, que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient, que la campagne s'égaie avec tout ce qui est en elle, que tous les arbres des forêts poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre avec justice, et les peuples avec sa fidélité.